Ni Fransi labang so media press media ni litum kacop hanang kok labang so lam the than the prang ni litum media korte tum han kiro pilo ja apor ateng pen ni litum al kacop hapen kewang thai kapot lalo kacop pini litum media ke hanang kok alam bangala heno ja kedam tang 2021 aning kan pen 4 line labang so wan lo labang so 4 line along pen ni tum dak tarbasa bazar committee mate tarbasa hithi along dokan doan patong lab lo labang so dokan patong lab apor hud akai joint secretary Tensing rongpi mate kalalo alang lihin penta labang so alam the puthak nang labang so compensation nang pipon pu alang tum nang cicak lo labang so cicak ateng panili tum kadu kawe dokan dorapet mate dokan keduan tapen bozar committee Klembang pi tumanta ningarong lo sta non ningkan pli ke parlo non puta labang so compensation nilitum apan nang pipe la sinilitum hatot potata dolo pota nomor 155 la pendak nomor 993 lalo amen pota holder amen ke James Ingti son of let Kathar Ingti alang like Puluni revenue circle long si hadak si ureng cuklemun bom lo lasi nilitum abang ke joint secretary mate kala phan chuningri lo penabang bong jong si nilitum aphan labang so compensation ataka ni pipe plotang te nilitum abang ke ahem ache tailong damsi labang so tangka nang release letik hadak sini tum dover po ate labang so tangka ke nang lele pu bangke nang kethan labang anil tum proyek atema 3D along si alis nang klangun lo halabang so 3D alis long ke jam inti Kathar son of let Kathar Ingti lapen Sundar Kiling nilitum Bozar Committee President lo Sundar Kiling son of Angjok Kiling hadak klang ham apianta nilitum han non puta labang so compensation natangka nang pipedel lasi alang lilong labang so compensation natangka nang lerok pen pending wer lapusong chok chidei athela ke nilitum Bozar Committee tangka binong lak penilitum ene thang bak bele ke hang kepawai ik lapukali emen dolor cetheklong lor si nilitum labang so compensation natangka jehang nang pok lasi uthot Omar Singh Chiso revenue IM lo Tarbiang lo Thomas Council alang li phanta choro lo uthot chuningri lo de labang so compensation atangka nang apa pisirak je phansi nilitum hin pen chuningri lo asi pothot ruithile thot lo nilitum dak bozar committee la pen dokan kibisar atum an penabang bongyong si labang so compensation na tangka nang thapthei plotang te nilitum ke joint secretary sar mate kala ahem ahong chitai long si dampak pen tangka nang release letik ke nilitum hadak si doi klumpu lan si peni labang so media kepa mate press atumhan kacohang alam the nili jaipong nichot lo Bozar Committee tum so aluhin pandani tum cisangun lo nasi nili tum muhet ke tham tang alam ateng penili ta ke thandun po nasi nili tum kadu kawe la alo so tum anta chu ko an pen ne purbe apoisa nang ni lo pusipu setani tum nasuhut John Secretary hem dam lo nasuhut tum John Secretary
Ito om dia lo mo bangoy pusin to nang apu sen tum dam dia lo soke la sen non pike la hai poisa ta nang le dun lo la se la support pinap ang bong la so poisa nang thap thi dukan na poisa nang thap thi ba la hai ki ba survey poisa hai nang thap thi putin tum pinap pinap ang bong nang thap thi putin itum la dukan muhila ba pinso tum anta dukan ka do ko bi ka do ku muhila tum anta ni tum John Secretary sini tum dam pu pusin tum ka do ko bi tan tum tingwai lo ta si pinap ang bong la so poisa alang li sondor kiling along nang thapu kusini tum kaduga wetani tum tuning reglo na pen pinap ang bongle mobile to sab thaglong anji nang thablo pulote ale nang thaphe pulote ni tum pinap dipan ge dipu jon satriam si tum bang ipo tatin lansi tuning re chalo kardong